Mna into endiyifunayo ke ndifuna laa mfana kunye nabantu aba bakokwabo bafumane indlela ebafaneleyo. Kuyo yonke ke ngoku le nto ndizawuyenza ndicela uqonda ndizubanjwa. Hayi awucingi uphuma kwakho phaa ugqiba kwakwenza laa nto uzibuyele apha. Nkosi yam angayenza njani into enje? Ndizokuthi asikhawuleze singachatheni ixesha asambini semsiza sibedlela uyasidinga pha angafana nini na. Thomas, hayi mntakwethu ma. Unonqaba lona makwethu asisisake ngokuyonga le nto makwethu. Asisozenze tu kwaphela le nto uthethayo wethu. Sizenza ngendlela yami mame. Lento sizenza ngendlela yami. Ndithi kuni masikhawulezeni sihambeni nesibedlela. Masiyaphosini maseko. Masambenze umthongana. Nkosi zam. Uhlinzile noma? Hayi manqubeka khaya kubhanga lozohlinza njani? Ntaseka thetha kwenzeka lo. Ndicela uhamba. Uzohamba yephi? Ndimoshile. I think ndimbulele ukuba ndihambe kodwa nditheze bangamxeleli umama ukuba ndihambile. Kulungile ke. Ndizamxela ngokwam udadethu ne. Nindivile ne? Kodwa Thomas, ayisithi abahlebe usizwe. Ngusista wethu nonqaba. Ngibona ukuthi uqonqelela yona angeke kwandawo kuyo. Into endifunayo ubhatala igazi lo mntakwethu ngilichithileyo. Ukhulelwe. Emveni kuba ndiyenzile yonke le nto, oomiya abazundiqumbela. Asoze bakuqumbele. Iyaziwa kho umuntu ongayaziyo le nto. Kudala kwangavanwa kule misi. Zange yadibana nemizi yomibini. Azange yadibana. Ntoni? Singcolile. Umbulali. Nithwele kokwenu. Ekhaya akho mntu uthweleyo. Ekhaya akho mntu umbulali. Ekhaya akho mntu i-rapist. Sithwele ekhaya. Nithwele. Uthetha. Ababukhosi bukatatakho ukuthathe elifeni labantu. Dala nibulala, dala nirape. Ndibonile into enithethayo. Ndibonile into dala niyenza. Nolwazi ungixelela yonke le mfitshi dala uyenza. Ndiyayazi ngoku. Udube nomsindo ngenxa yelonto. Ufuna inkamamela apha manje. Hlisa umsindo. Into endifunayo kukwandisa ikhaya xa. Kwandisa ikhaya. Ewe. Look at me. Wenza ndongo. John. Mama. Ha. Sozikhona ke le. Phambi kwam kume esona saza sasizindlulweni apha elalini. Umntana wakho udlwengule le ndlela apha phambi kwam. Usista wethu mama. Yena kanye. Nangu phambi kwam unxala ifitshi ba ufuna ukwandisa ifamily, ufuna ukwandisa umngeni. Into ephileyo. Ngeke mama, njenje unengxaki enhliziyo, samsota ngokwam, nangu phambi kwam ngoku. Ndolo gqobe yenza. Ngele gqobo yenza. Ungcola ukuthatha phi? Uthini ukungcola? Ndiyaxelela nje uba ngifuna ukwandisa ifamily yakho. Uthini ukungcola? Le nto niyenza nefamily yakho. Nina ningcole nikhohlakele. Sanayibona ifamily enje. Sanayibona. Mina uthetha into ziphina thini? Kulungile, mandihamba. Uyaphi? Uyaphi? Ngazi. Andiva nthini? Ngazi uphinde ubeke isandla kum. Yeva. Ndenza bene lunya. Yaba ngo? Ngivusele lunya ngomina. Ntombi yam, ndisifumene ipilisi. Enye uzayisela kunye nalamanzi. Ungawaseli wonke, ungawaqi. Eyesibini le uzayifaka apha kuwe ngaphantsi apha kusisi. Uqinisekise ke sana lwam uba iyafika apha esibelekweni. Yenze uba izawugutyula. Izawugutyula yonke le nto. Habela mntana dadewethu. Ungothuki. Yonke into izahamba ngendlela elungileyo. Nike.
Thixo yonke lento senzayo ngiyathemba uyabona into yoba asiyenzi ngoba sifuna siza kuwe ke Thixo sithi sicela usixolele yena lo mntana akafuneki lo mntana simamkeli yena kolusapho lwethu ngoba ngumntana kaSathane siyazisondeza ke apha phambi kwakho sithi uxolo ngayo yonke lento ingalunganga siyenzayo. Amen. Awufuna uthandaza? Sithandaze. Bawo wethu sixolele Thixo lento senzayo. Lo mntana uzawuqhekeza umsi, uzawuchitha umsi. Lo mntana sicela uxolo lwakho Thixo. Amen. Amen. Uba ke yakho lenye into noyivayo usibisi. Yabo. Sisayithetha mina nawe kahle lena. Ndikubona futhi buyathanda. Akukho sisibhanqa sakuweni sizenza ke. Vele sengimoshela nje imini yami ngoba engafuni imoshakala. But soyenza yonke lento kahle. Ngicela bhuti Thomas. Thekwe. Okay, Thomas. Moshele imini yami ngafiki ku. Thomas. Masinomama afike azisombulule ngokwakhe yonke lento. Angizoyenza yonke lento ithethayo. Angizumlindi umama wakho. Unless wena ufuna bayiphathe ngipasele yonke lento. Thomas uxolo asuziphinda. Sosithemba bhuti ndacela bhuti Thomas yonke into senze kakuhle bhuti Thomas ndacela sikunika imbeko. Ndacela bhuti Thomas ndacela. Ndiyadlala mna. Ngifuna udlala nani. Qobe ndimtesta. Ndikubona ibuthambile wena. Weak. Nawe ndikubona ibone ngane. But ke still senza amandla ami onke bayigazi kasizwe iphinde ibuye. Sikuzikhathaza ngayo yonke lento. Wena hamba uye eKapa. Enye nenye into ngizakwazisa emnxebeni kuyo. Zawuhamba njani? Kodwa uyayazi uThomas ikhona into ebeyithethile apha. uThomas ikhona into ayithethileyo. Nokuceliwe ngapha ebeyithethile into. Kwaye ke uceliwe wogqiba ekubeni masibulale wonke umntwana, sibulale wonke umuntu. Kodwa ke mna ngivumelana nayo yonke lento ngoba apha kwelisapho lakwambamba kudala sasibulala intsapho ezininzi. Kudala abantu bachabalala ngenxa yethu. Ansafuni mina ukuphinda ndizibone ndinegazi ezandleni zam. Ngojola, ngoDlamini, bonke aba bantu babebulawa sithi. Nithini ngenyembezi zabo aba bantu? Nithini ngemingcwabo le ilandelana nayo ngenxa yethu? Mina nsafuna uphinda ndiyibone lento, nsafuna uphinda ndingene. Ukuba mntakwethu lento awuzoyenza ubhekele kuyo. Ungangeni kwa. Ngoba uThomas ethethile uthethile. Uthi ukuvokotheke futhi. Nomaso yaseka kwathini kuyo wathini kwase kwathini kuyo ngoku Hey, uyibuza ngoba kutheni lonto leyo. usekhaya ngoku ananamazi ukuthi sisiyoyo yona usesiyoyo ngoku ukwicala lo sabatha kwicala lo sabatha ngoku and uyabona ngoku into zavele yenzeke kuzavela kubhubha umuntu qha Kanti waye kuba ngula nomasonto ufike engunongqoso unomasonto owenza izinto zenzeke ngoku amandla wakhe aphelile mntasekhaya tu aphele tu amandla wakhe. kanti ndisengila nomasonto mazi. Akho kwanditshintshileyo. Indaba ke ndiyekele uThomas ukuba akhe enza izinto ngendlela yakhe.
ngoba kuyamazi ba uThomas ukrelekrele uThomas uza kuyenza lento leyibe impumelelo. Khawucinge Thula ubukele. abantwana xa bephela bebuya kule game basephansi ulisa kule nto alendlu uyabakhona umuntu obhubhayo. Inene uyabakhona umuntu obhubhayo noMasonto. Hayi akho kwantu uzawubhubha. Abantu abazawubhubha ngabantwana ndiyawuyika into eza kwenzeka. Bazawufa abantwana sithi abazabathatha babebeke phansi phezulu de bayonqenqa ngemiqolo engcwabeni. Uyabona uma kasizwe notaka sizwe ibikhe bayiva le nto. Ndithi kuba bawuphambana oba ngamageza. And abantu abakuyiphendula loo nto nini. Khawukundithembe khandithembe phofu mandithi ndithembe nginoMasonto kanye mna. Yena besuthu kusike kwathuleka. Ucinga ba lento iza kwenzeka? Hayi wethu sisi masilinde. Silinde kude kuthini ngoba iyuri yaphela ngoku umntana kade asibizi. Masizilinde ezapilisi zi-strong. Ziyasebenza kakhulu. Masimlinde masimpe nje ixeshana. Hayi xa usitsho ke mntasekhaya sizawulinda ngethemba ke into ba yonke into izahamba kakuhle ngoba ixhala lam ngumntana khona. Ucinga udadewethu angasixolela xa noyiva yonke lento senzileyo imbi kangaka emntaneni wakhe? Hey kodwa andicingi kanjalo mna. Andicingi kanjalo. Usisi ngulo nje naye ugulayo. Uba ngoku lento angayazi ingabeka phi. Nathi asoze sizixolele xa ngaba usisenoyiva lento yonke agule. Mhlamba siweleke asingeke sikwazi uzixolela. And ke ngoku nathi singabazali bakhe lo mntana. Sinako uthatha isigqibo ngayo. Siyilungise lento. Futhi ibilindele uphinde isixaki kwanosisi lowo. Ngoba kaloku uyayazi nawe le mizile emibini ingadibani. Uyayazi into yalapha kwa usisi uyayazi bekhula kwakunje. Asikwazi udibanisa abantu bakwaDlomo nakumi. Ingakumbi ngomntana. Ndiyakuva mntasekhaya. Makhe silindeke. Yazi wadlwengulwa kancinci la mntana nguThomas. Sekwabe wayemdlwengule akakwazi nditsho lokuhamba oku. Hayi noMasonto. Ungasikuthi nje yongcela baba mbulala asike angabekho once qha. Akabazi abantu la mntana. Yazi akabazi abantu la mntana. Khona kwaye bakwenzeke into liqala ba. La mntana ngalamini uThomas wayehamba noSizwe. La mntana enxibe iskate esingaka. Iskate esingaka wawukhe wayibona loo nto. Eveza amaqhekeza. Enxibe iskate ezingaka bathi zinto ngena 2000. Enxibe 2 cm bathi ngo 2 cm ama 2000. Wayelinde lento nkena ngoba yazi bamakhonga lelali ayawathanda amantombazana ayazithanda izinto. Kwalanyala ke ngokulenzekayo inoba zange kubekho into enikokhelayo enokwenzeka umzekelo akhulelwa. Ukhulelwa. Woko ababona wena abantu abangakaya abangeke nabantwana. Kamadlolo ezanto eziya azali. Eke masibulele baba baye bayofaka ityala emapoliseni. Hayi babe nginofane baye emapoliseni. Babe nginofane baye emapoliseni ngoba bayazi ba ombambo. Bayazi bambambo kobani. Uba la plan kaThomas ayibulalisa. Hayi ke. Ndikuphe ndisandambile kweli ukuthi ndikuphe. Yazi intoni Sabatha? Ayimnandanga into yokubulala. Ayimnandanga into yosoloko sibona intsapho zilila ngenxa yethu. Yazi wena Sabatha, khanixelele. Ubunoyithanda na ukuba umntwana wakhe ibinguye lo simbulalayo? Ubungenoyithanda loo nto. Yazi indlela esiqhuba ngayo thina apha kwelisapho lakwaMbamba. Andiyithandi. Futhi zange ndayithanda kwasekuqaleni. Yiloo nto ke ndicinga uvele ndiyeke yonke lento. Ndicinga uphuma kuyo yonke lento mna Sabatha. Yabona Malusi bangakhe balinge bakove oceliwe noThomas uyithetha loo nto leyo.
Wantana aphuma uphele apha. Phele ngapha. Ndithethile ngiqibile Sabatha. Sabatha. Rhoqo apha xa kusenzeka isileko. Xa kunento ezawukwenzeka, kusoloko kusetyenziswa mna njengomntu ongakwazi uzenzela nto. Ndisoloko ndisenza upopayi apha. Yazi, ndikhumbula mina zanithile. Kwakufuneka ndibulele umntana usandokuzalwa neenyanga ezine. Qha esandokuzalwa. Namngcwaba la mntana ndimbukele ngokwami. Yazi zange ndiyithande laa nto. Melusi. Ungabe uhlele woko umntwana olapha kwambamba nje uphuma uphele apha. Ndiphuma ndiphele ndiyaphi? Uhambe eKapa. Ndihamba neKapa. Ndazi wena kuphele eKapa zabe ndisiya kuba nomnye umntu. Phofu ke kwakwelo Kapa elo. Ungazi ubeke umqondane wakho phaa komele entlaneni zami. Ndakhupha uphele phaa kodwa. Tuvuthele phaa. Yazi ntoni? Imininye. Ndiyayazi umntana sisiqhamo somdlungu. Kodwa akanasono uba kumele ndibenze kanje. uThixo naye angandibetha uba ndinokwenza ngantoni. Ndiyayazi ombambo noncaphayi abavani, kodwa umntana makangendawo kuyo yonke le nto. Hayi, kodwa makazi, bendicela uba ndixolele. Anawukwazi uyenza le nto bathi mandiyenze. Sisono esi. Hey sisi, ikho nto endingayiqondiyo. Lo mntwana uthena ngathi asibize nje. Hey, indixakile nami ndasekhaya. Ubuthe izipilisi ziyakhawuleza zistrong. Kodwa ngoku sisalindile. Kanti lo mntana xa enentsuku ezilithoba bingafanelanga into biyakhawuleza. Ndinacebo. Ikhona into eselwayo. Ezasigutyula. Sigutyula yonke into apha ngaphakathi kuye. Nenye ezaphinda futhi ayisele. Ezamqokelela bonke babumdaka buphume. Hey, yenza mntasekhaya. Ngoba into efunekayo ngokuba iphume yonke le nto semntaneni azokwazi kaloku naye ukhululeka. Loo nto bendikhe ndazama ukufowunela umamakhe. Ntona akhe ndimfumane. Ndamshiyela kumyalezo efowunini. Ndathi azeze kuthi sizokwazi into yoba sithethe. Andinawuthanda into yoba yonke le nto ayive ngomntana. Noko nathi make simxelele ngokwethu. Futhi ndiyacinga into yoba sikhe senze umcimbi. Umcimbi wanto mntanani? Kufanele sinqanqaze kwabaphantsi. Noko sicela uxolo komiya ngesenzo sisenzileyo. Andiyiboni uba iyintoni enzima apho kwaqala. Ngoba ndithe ndifika apha ndandixelela uba ndizokwenza le nto ndizoyenza, ndindawugqiba ndiphume ndihambe. But nina niyandisokolisa, ninenkani. Loo nto indenza ndiphambane ndibe ligeza le into. Ngoba ndiyiboni uba yintoni enzima apha. Ndinixelele kwaqala apha ndizohamba ndingalibuyisanga igazi likaSizwe. Kwaye yabona njengoba sesibhedlele nje.
Ndiyathemba umntakwethu uzawuphila pha. Uzabuya esengilaa mntu ndimaze nguye. But nina kuzafuneka ndincuncuthisekisile nina. Kuzafuneka ndimthotsharishile. Uzotsho ndixola apha kum entliziyweni. Ngoba le niyenze kuye ayithetheleleki tu. Into endizayibenza ndizanikezela kwabanye abantu. Abantu abazandihlukumeza, abazandingcuthekisa nibuve le nto kuthiwa bubuhlungu uba yintoni. Ndizamkhoma umzi notywala nina. Uphendule lana ubuyithetha Ncumisa. Ungaxoki. Bunyanisile ngoba sithi kuthwelwe pha ekhaya. Ya, kuthwelwe pha. Kwaye into kudala isenzeka le sikhula kuyo. Sesiyiphila. Yazi before yonke lento yenzeke le into ndizihambela dibana nalo mama omdala uyabonakala uba ngumprofeti. Yazi utheni apha ku uthe iintsuku zam zokuphila sesifikelele ekupheleni. Uthe inyoka katata ifuna igazi lomntu omdala kanyana omdala apha endlini. Ngubani unyana omdala? Ndim lo nyana lo. Ngoku ke xa ningandiboni ze niyazi uba ifikile lo mini bendixelela yona ekuthwala kwam. Ndinixelela yonke le nto kuba ndingakhathali ngoba ndiyayazi apho niye khona nisenongaboni nini. Ngoku ke masihambeni sokonwaba. Mamela kaloku mntana. Mamela kumva. Ndiyakuthanda. Ndiyakuthanda mina. Konke okuba ndikwenza bendikwenzela wena mntana. Kodwa sendikuyandisese mntana. Bendisahamba. Wahamba mama, unishiye nemithwalo yonke ya sidlula inyanga, awenzi ngazama ukuthi ubuye ekhaya. Kunzima mama, bendijonge kuwe, kodwa wena wandiphoxa. Nyamezela, nyamezela, nyamezela. Nyamezela, nyamezela, nyamezela. Where mama? Kuthi ngidlala lena bani? Kuthi ngubani lena bani? Hey, where mama? Kuthi ngqokana lena bani? Hey, the only thing you got me, no mama, what's your problem? What do